Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Jadi di video kali ini, sesuai thumbnail, beta mau bikin video prank call. Prank telpon, oke? Beta mau prank beta tamang-tamang. Jang hiraukan ini e, background yang di blakang karna ini horden, jendela ini. Karna beta belum memiliki studio, jadi beta masih pake apa yang ada untuk menghibur kamong. Oke, katong langsung maso saja ke dalam videonya. Oke, katong maso di korban yang pertama. Katong lia bagaimana dia pung reaksi, oke? Halo, assalamualaikum. Salam. Halo. Bisa minta tolong? Minta tolong apa? Kas abis beta pulsa ka. Apa? Kas abis beta pulsa ka. Tadi saya tengah ada kerja apa? Ose deng baju tu par kamong dua, kalo laki-laki parampuang kamong dua kaweng. Tolong do, wi. Ya Allah, Mada. Aziz bilang bantu dia kas habis pulsa. Wih, beta pulsa tu paleng banya ni, ah. Ampong e. Mada bilang kalo ko pulsa kelebihan banya, kirim par dia, kirim par dia jua. Awi, tapi skarang ini beta pulsa tu paleng banya, beta seng tau cara kas abis akang bagemana. Latih kontol ya, ini memang e. Dia bilang apa? Dia pulsa, dia bilang, seng tau bikin apa. Telepon nomor semua. Wait. Telepon sambung keliling akang di nomor yang ada di kepala itu. Oke, baik. Nanti beta telpon, tapi se seng tau cara kas abis ka? Tenang, beta tau. Bagemana? Telepon keliling, ko telepon sambung. Kotong dua gas ini malam sampe makang sahur baru tidor. Jang bagitu. Ih, bagi sudah, ose seng tau cara kas abis beta pulsa? Apa? Bagi sudah, ose seng tau cara kas abis beta pulsa? Tapi ose kira beta ini apa lah, cara kas abis pulsa? Seng, beta kira se tau cara kas abis ka. Ose di mana ni? Ya? Ose di mana ni? Di se pung hati tu. Hati kasi seng sorot. Seng muat. Seng bisa. Ini cukur. Tenang, 1000 subscriber beta cukur. Hai, alasan talalu. Serius ini. Dapa 1000 tu seng akan cukur, 2000 seng akan cukur. Oke, jadi 1000 subscriber beta cukur. Eh? Weh, bagi sudah, ose seng tau kas abis beta pulsa? Ya, kamu, Latif, ose di mana ni, Kak? Di Bula. Ih, betul kalo ose di Bula? Betul. Alasan. Betul, beta di Bula. Nanti video call, e. Ya, jangan. Ana seng pake jilbab, Kak. Oh iya, bagus. Nanti beta video call deng Putri ka, deng Mahda ka. Iya, sudah. Tapi video call kali dong dua juga seng apa-apa. Bagi sudah. Ose seng tau kas abis beta pulsa? Goodbye. Dia kas mati. Emosi, guys. Dia emosi. Katong ka korban berikutnya. Oke. Halo, assalamualaikum. Salam, bro. Minta tolong do. Apa? Au, bae-bae, palang-palang sadiki. Tolong dolo. Tolong apa, kawan? Kas abis beta pulsa ka. Hah? Kas abis beta pulsa do. Kas abis beta pulsa, weh, beta ada kuliah ini, ada UTS, seng ada otak pasti. Oh, seng papa, tunggu kas abis beta pulsa dolo. Oh, beta ada UTS ini. Beta ada UTS ini, monyet ini. Oke, dulu, assalamualaikum. Aduh, masyarakat. Dong ada UTS, oh iya, malam ini beta tamang sebagian ada UTS, jadi mungkin tadi karna dong sibuk, dong ada UTS. Katong telpon di korban berikutnya saja. Bagi yang mau beta prank telpon dong pung tamang-tamang, silakan sertakan dong pung tamang-tamang pung nomor di bawah e. Tapi usaha jang dong tau, supaya aman. Ini terakhir e. Katong dengar. Sumpah dari tadi. NSP Armada Awas Jatuh Cinta. Tekan 1, 2, 3, 4, tarif 9.900 untuk 30 hari. Kita tunggu beberapa saat lagi. Halo? Assalamualaikum. Salam, kaka. Ya. Bisa minta tolong? Apa? Ah, serius boleh, jang jahat-jahat begitu. Maksudnya bilang lah, kalo bisa, bisa, kalo seng bisa lah, seng bisa, saya udah tau, yang penting bilang dolo. Tolong kas abis beta pulsa, ka. Kardele. Oh, serius ini? Oh, mas e. Tolong kas abis beta pulsa do, kaka. Maksud? Beta pulsa to barang paleng banya. Bagitu transfer katong dolo. Tapi kaka tau cara kas abis pulsa ka seng? Tar tau. Oh, tolong dolo mo. La transfer kamari la, cara kasi abis itu sebagian dari transfer itu. Au kaka, ade serius ini. Ala ini jua, la beta jua serius ngisi. Aduh, kaka ini seng jelas e. Seng bisa bantu ade dong ini. Oh, tunggu dolo. Makanya bantu ade kas abis pulsa dolo. Iya, bagitu bicara sudah to. Oh, kalo bicara nanti to seng abis-abis. Beta telfon beta tamang dari tadi to, dong bicara seng abis-abis. Iyo, bagitu transfer saparo, transfer sambil bicara. Mo kirim barapa ratus? Eh, parlente, biking kaya dia dudu pulsa satu konter. Sapa mo help? Bagitu sudah, kaka seng tau cara kas abis, o? Kaka mo ada biking apa ini? Aduh, beta ada dudu-dudu biking video prank ini. Oh, la seng tau cara kasi abis, makanya orang bilang transfer saparo kamari, abis baru telpon la katong bicara. Di sini, oh. Mungkin lain waktu. Iya lah, dong hebat. Tapi tunggu dolo, jang alih pembicaraan dolo. Oh. Boleh bagitu, bagitu transfer sudah mo. Mo transfer barapa? 10 ka. Jo, 10 saja. 10 ka, 20 ka. 10 sa su bisa. Yo, itu mo jang transfer lai. Beta tu ka Abunawa. Oh, bagi sudah kaka seng tau cara kas abis, bagi nanti beta pulsa seng abis-abis ini. Ka Abunawa sih. Batul ini. Lah, beta bilang ini batul ini, transfer pulsa 10 ka 15 ka apa kamaring seng bisa. Oke, baik, nanti beta transfer. Aduh, oke, baik ya, aku bilang. 10 to? Oke. Bagi sudah beta telfon orang laeng, kaka seng tau kas abis pulsa ini. Iya, bagi sudah. Salam sudah. Transfer aku bilang. Oke. Iya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Aduh, bahagianya aku malam ini. Ya, itu mungkin tadi beberapa prank telpon dari beta, beta prank beta tamang-tamang dong. Masa dong samua seng ada yang tau cara kas abis pulsa itu? Semoga dong nonton video ini yang tadi mo bilang transfer tu, beta seng janji, tapi nanti kalo ada gaji baru beta transfer komang, oke? Sorry, sorry samua. Sorry, kalo komang suka video ini jang lupa like, comment, share, dan subscribe. Kalo komang mo beta prank telpon komang pung tamang-tamang lai, tinggalkan dong pung nomor di bawah, tapi jang berusaha dong tau, oke? Sekian dari beta. Salam sodara. Katong basodara.